Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star burns tonight. Happy birthday, Ma'am Angel. More blessings to come and more birthdays to come. Sana mga ligot na karong Domingo og dagat. Hey, happy birthday to Yup, what's up ate? Happy birthday and more birthday to comes. Enjoy, then stay pretty and genuine life. Angel, happy birthday, more birthdays to come and more blessings to come sa inyo ha. Happy birthday, Mom. Wishing you happiness, good health, and endless blessings. Another year, another blessings. May you continue to grow, shine, and inspire those around you. Happy birthday, Ma'am Angel. More birthdays to come. Now, tagaan kag maing palawas Ginoo. God bless you. Kauban imong pamilya. Happy birthday! Happy birthday, Angel. Salamat kayo sa paghatag o extra nga trabaho sa kuha para na ako extra nga ka. Ginaot nga panalanginan ko sa Ginoo kanunay, may panglawas, kalipay, kalambuon ug malipayon nga pamilya. Daghang salamat sa tanan, Angel. Happy birthday. Happy birthday. Hinaot ko nga tagaan pagkag maayong panglawas. So, daghang pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi, Ma'am. O more blessings pa nga mihatag sa imo. Enjoy your day, Ma'am. Happy birthday. I love you. Hello, Ma'am Angel. Happy birthday to Ma'am. Ma'am, hinaot ko nga mas malipayon ko sa imong birthday. God bless to all. Hi, Ma'am Angel. Happy birthday. Hinaot po ang tagaan kag taas panglawas sa Ginoo og more blessing maabot sa imong kinabuhi ban sa imong pamilya og always pretty. Happy birthday. Hello, Ma'am Angel. Happy birthday. Hatagan kag may lawas. Happy birthday, Ma'am Angel. Greetings from Belo. I love you. Thank you. Angele, karong adlaw sa ulog ang imong adlaw na tawhan, July 11. Ano na edad niya? Hinaot nga panalanginan ka sa Ginoo sa kanunay, tagaan ka og maayong panlawas, ug giyahan ka kanunay sa balang Espiritu Santo, aron hatagan kag igong kusog ug maayong pangunahuna labi na gyud sa imong daghang trabaho sa matag adlaw. Ug hinaot nga panalanginan ka sa Ginoo sa imong pagkaasawa, sa imong pagkainahan ug sa imong usab nga pagkaanak. Hinaot kanunay hatagan ka sa Ginoo ug maayong panlawas. Happy birthday! May nugdan pa mawad. Makalimutan ka. Ikaw di, musulti magugka. Mo dyan siya happy birthday. Del? Oh, Ingay mo nga. may klaro. Happy birthday! Masumpay ito ni Adlaw, ah. Ha? Ha? Sige. Sige ito. Salamat kayo sa mga grasya o mga panalangin na yung datang kanamo. Yung mga nikanan. Bisan pa sa Epicus. Nagyan ko ginagmay-gagmay ng mga abuloy gikan sa inyong gikan kanimo sa malimang so. Daghang salamat. Medyo na kaning medyo nakakuha na ang problema na kalingkawas na ako sa kanang obligasyon. Daghang salamat o happy birthday. Happy birthday. Ano ta? Happy birthday, Angele. Happy birthday! Hi, Nay Nani. Hi, Nay! Happy birthday! Happy birthday, Nay. Thank you guys sa imong mga sacrifice and effort sa mo duha ni Sophia, Nay. And oh my God, 36 na ka, Nay, pero
anak gyapon. And thankful kami na kay God gave us you as our mother, and you're the best mom, Jud. And ikaw among best friend, among kakampi, among backup, nga na. And love ka na mo ni Sophia Nay, bisag unsa kay mi kapalaaway duha and kiat. Love ka na mo Nay. There's no words can't express, Jud, na unsa ka na mo ka love. And stay strong lang Jud Nay, and pray whenever Nay problems in life kay na Jud Nay nga na problems. And thankful kami Nay kay ginatuluan ninyo ni tatay gun sa tama ug mali, pagdisiplin sa kaugalingon ug paghatag og responsibility sa mga tao ug sa kaugalingon Nay, and how to care sa each others. And happy kay Mikay, ikaw Jud ang among ikaduhang hero sa family Nay, and kanang proud kami Nay if ever makita mo namo ni Sophia nga successful mo ni tatay sa mga nganang mga butang sa inyong hobbies duha sa like negosyo. Mo support mi ni Sophia Nay tay, and sorry kung panagsa pabadlong mi duha pero nadin mi tumumutabang, pero ambot lang ni Sophia kay pagpula tagawi ka na. Mura to Nay, we love you so much Nay, and happy birthday. Hi Nay, happy birthday. Thank you sa pagbangga ng pamilya Nay. Thank you sa tanan na maghihatag sa mo Nay. Stay strong and healthy Nay, og laban lang. Marto. And again, happy birthday to my beloved mother. Happy birthday Nay.